Welcome to today Fresh Manna. Rehoboth, Genesis 26, 1 to 25. Hunger come dey the land, just as e happen for Abraham time. So Isaac come go Gerar, where Abimelech, wey be Philistine people king, dey stay. God appear to Isaac, come tell am, "Make you no go Egypt, but make you stay for this land wey I go show you. Stay for this land, then I go go with you, come bless you, because I go give you all this land to you and your children children. I go do wetin I promise your papa Abraham. I go make your children plenty like the stars wey dey the sky, and I go give them all this land. I go bless all the nations for the world with your children children name." All these things go happen because Abraham obey me, come keep all my words, my commands, my rules, and my laws. So Isaac come stay for Gerar. When the men for the place ask am about him wife, he come tell them say, "Na my sister." Fear no fit let am say, "Na my wife," because he think for him mind say, "If I say na my sister, na my wife, these men dem wey dey this place, dem go kill me, make dem for fit get Rebecca, because say he too fine." After Isaac don stay there, Abimelech, wey be Philistine king people, come dey look from window and come see Isaac wey dey play with him wife Rebecca. So Abimelech come call Isaac, come say, "This woman na your wife. Wetin make you say na my sister e be?" Isaac answer, "Na because say I think say somebody fit kill me just to get am." Then the king come say, "Wetin make you do us like this? What of if one of my men come sleep with your wife? Then for there you come make us sin." So Abimelech come command all the people say, "Anybody wey touch this man or him wife must die." Isaac harvest plenty well well, and he come reach 100 times of wetin he plant that same year, because say God bless am. Isaac come rich well well, he dey prosper more and more until everybody come know am. He come get many sheep and cattle, and his servant dem plenty well well. So Philistine people come dey jealous am. So Philistine people come carry sand sand come cover all the well wey Isaac papa servant dem dig for the time when Abraham dey there. Then Abimelech come tell Isaac, "Make you comot from here, go another place, abeg, because say your power don pass our own, and you don strong pass our own." So Isaac come comot from there, come go stay for Gerar Valley. Isaac come open the well again wey him papa Abraham dig for Philistine people cover after Abraham don die. Isaac give the well the same name wey him papa give am before. When Isaac servant dig for the valley, dem come see say e get fresh water. The men for Gerar quarrel with Isaac men, come say, "Na we get the water." So Isaac come call the well Esek, because dem follow am go drag am. Him servant dem come dig another well, but dem still follow am go drag am too. So Isaac come call that well Sitnah. Then he come comot from there, come go dig another well. Nobody follow am quarrel for this one. So Isaac come call am Rehoboth. Dey say, "Now Oga God don make room for us, and we go come prosper for this land." From there, Isaac come go Beersheba. God appear to am for there that night, come say, "Na me be your papa Abraham God. Make you no fear, because I dey with you. Because of my servant Abraham, I go bless you, come make your children children plenty." Then Isaac build one altar for there, come worship God. He put him tent for there, and him servant dem come dig another well. Promotion and increase na wetin everybody dey pray for. But na only God na dey fit give us promotion and increase. No be any oga for work or anybody wey dey earth fit get that power to do am, as Psalm 75 verse 6 talk am. Promotion mean say person dey move up, dey get ginger, get respect or level. E also mean say things dey grow and dey increase for person life. If we work, we dey expect say make wetin we put our hand multiply or expand. Sometimes e dey even mean say we go need more space for our life to fit carry the increase. But if person no work at all, God no get anything wey he go take bless that person, come make am take expand. Rehoboth mean say God don open space for person, or he don give us plenty room for increase. Na God na be that one. Na him we suppose to praise for am, because at last God don grant us wide space to expand, whether for where we dey live, our business, our work, our house, or our family. E no matter the wahala wey we dey face, God fit still make space for us. We sabi Isaac story well well. How he dig well, people dey drag the well with am. Many of us dey face wahala for this kind things for where we dey for work or for wherever we dey. The people dey want to take something wey be supposed to be our own. Like Isaac, some people dey give up when wahala don come. But make we no surrender anytime, anything to challenge when challenge so show. No matter how e be, even when God don make space, e still need us to take am by force. Make we possess our inheritance, as Psalm 37 verse 29 talk. The way we respond to wahala, just like Isaac, na to waka comot instead make we dey fight. Dem say person wey run today go fit fight another time. E fit be like say na fear, but Isaac story teach us one wise way. Famine dey everywhere, Water no dey. Isaac choose to obey God. E no change location. He just dig well for where him seed dey. Wherever wahala show for the work, he choose peace instead of making e drag. Isaac learn one big lesson, that God dey make person fruitful, no be by your power or wetin you sabi. Verse 20 call the first well Esek, that na wahala e mean. Na because say dem drag am. Wetin dey drag you for your life now? Who dey drag you, drag with you? E no even matter anyway, because as verse 22 talk, God go make space, Rehoboth, for you, and you go jolly for that land wey you dey drag with you so. You dey try to find space or chance for more. God fit give you space if you trust am and follow him way. Maybe you dey feel say dem don pass you for promotion, you don ready to fight for wetin you feel say belong to you. Calm down. Make you no wahala yourself, because God so, he go give am to dem woto woto for anything wey dem do wrong. Think how God fit carry your battle for you, come give you better space without the stress of fighting. Romans 8:31 talk am. He say, if God dey our side, na who fit stand against us? God don give you the best land with space to increase, as Genesis 47 verse 6 talk am. Abeg, dig your well. No let anybody or anything drag you. Because Oga God so, he dey your side and he go fit deal with anybody. Make you come think on this reflection question dem. You don get wahala for something wey be say you believe say na your own? How you take handle am? You dey gree make God give you space, or you dey use your own strength take push matter? You don ever waka comot for fight to protect your peace? Wetin come happen? Which practical step now you fit take to possess your inheritance, as Psalm 37 verse 29 talk? Make your prayer come be, Baba God, thank you say na you dey open space for me, just like you do for Isaac. You still dey open door for your children to prosper inside our house, ministry, work, and heart. We sabi say na only you dey promote person, na you be our source. Make space for us anywhere where you call us to. For Jesus' name, now we ask. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact dem to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. But you fit follow us for our Fresh Manna channel, for Telegram na Fresh MD4, and for WhatsApp na Fresh Manna channel. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. So together, we fit impact life for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.